Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf muiqdui dui-eu arnan tiqnan pyeuf-awr, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr narhaq geuf-eu aryamq tsaqlar-euq lof-aer, iqnan-aq, aqduimaf Miqyaer-euq garkawv 18 kawv tiqkawv-anr ya narhaq-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae iqnan aqduimaf ya narhaq-eu garkawv-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erliryav-euq garkawv pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf maqnarhaq minav-aer nae, aqduimaf yawqhar yawqha bi sharnoeq sharsawr-eu gharduq narhaq-eu dawq heulof-aer jav-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer hawr-eu naef aqgeu ghaq huiqdzaeq ta. Nawmaf sharnoeq haw maqlor. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nuima paer nya mae lor. Aqdui tsawrhaqzaq lof-aer nuima paerlar-eu jeq baw mae lor. Uqyaer bi yaerle-eu, maqbi yaerle-eu Miqyaer janrnya mae lor. Maqngeur nar maqjanr nya lor. Mq khoertav nae miqdzaq gale-euq nawmaf mawrhaw maqlor. Teumirnae maeqhu paw garkawv aqjeq-aer jeq jav nga laer narhaq davlef kar-eu. Tiqpov-aq, smrmuiq aqda tiq ghaq jawr mae. Aryaq hawr-eu baoq ghawqmyani jav-eu baqdanae, nuima huiq-eu manr-eu anrlar-awr, tsawrhaqzaq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqaer, maqguv ni haiq-eu jeq-anr taef-aer mrluf-eu mae. Aqyawf-euq mirkhanqzaq aqjox-aer pyeufluf khawf, aryaer maqyur-a. Tiqjeq-iq maqshar noeq maqshar sawr-a. Tawv-aer mawr-iq, aqyawf-euq mirkhanq aqjox-aer pyeuflar paq nga. Heugar durni, Irsaqleqlav-euq sanqpaq Aqhar-aq, sanqpaq nuideuq navmaqtser Miqyaer-anr mrbanq duidui-eu mae. Aqyawf-aq, Bala miqyaer tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu mirnae, Miqyaer nuima paer duidui-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aryamq heu lafkhoer Irsaqleqlav mirkhanq-anr nae lar-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erliryav-aq, sanqpaq Aqhar jawrgar lar-awr nae aernaeq lar-euq aryamq heu nyiq khof smr khof lafkhoer, ngar guiqlanq maqshar nar, uqyaer khawf maqyaer le, ceuq khawf maqgale-ar laer aernaeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer Erliryav-anr paraer naeq-eu, Heugar nae dov-ir-awr, Shaqzif lawrgawv dawqpae jawr tawq-ir-awq. Ircuf khoerdawr-awq. Awq-aq deuq nawq-euq gharduq dzaq-eu jeq yurnaeq laf taef-a laer aernaeq-euq mae. Erliryav Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr, Shaqzif lawrbaq-anr ir-euq mae. Aqyawf ircuf khoerdawr-awr, yawqshawq navluf yawqmir navluf, awq-aq deuq khaqmur shaqjir baflaf-awr bidzaq-euq mae. Uqyaer maqyaer-eu mirnae, Shaqzif lawrbaq khawf gui-ir-awr, Erliryav ircuf maqya dawr-a. Miqyaer Erliryav-anr aernaeq-eu, Nawr heugar nae dov-ir-awr, Yaqlerpaq meuq-anr ir-awq. Nawq-anr bidzaq bidawr-eu gharduq miqcoeq miqma tiq ghaq-anr ngar tserdov taq ma laer aernaeq-awr, Erliryav Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr, Yaqlerpaq meuq-anr ir-euq mae. Erliryav Yaqlerpaq meuq-anr irkeuv ngae, miqcoeq miqma tiq ghaq miqdzaq ya uiqluf-eu Erliryav mawr-awr, Ngaq-anr ircuf arcuiv bidawr naeqlaf sher laer shar-euq mae. Khoermirnae, miqcoeq miqma khoerghaq ircuf khawf laf-ir-eu laer ir ngae, khaqmur khawf arcuiv janrnaeq laf laer aernaeq-euq mae. Miqcoeq miqma khoerghaq aer-eu, Ngaq-euq nymr-anr khaqmur tiqsiq maqjav. Caermeu khawf, tsir khawf, arcuiv jav-eu taef-a. Ngaqli nganyaf kharjav-eu janr-awr dzaq-eu laer nymr ngar miqdzaq ya uiqle-euq ma. Ngaqli nganyaf khawf heupov janr-awr dzaq jir nar, yashir mae laer aernaeq-euq mae. Erliryav aqyawf-anr paraer naeq-eu, Taqnoeq shaq. Nawr ghof-ir-awr lavsav-ir-awq. Ngaq-euq gharduq khawf khaqmur tiqsiq yurlef-awq. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqleqlav-euq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar uqyaer bi yaerle ngae keuvni, caermeu hawr-eu saqloq tsir maqjir-ar laer aernaeq-euq mae. Miqcoeq miqma khoerghaq khawf, Erliryav aer-eu lof-aer narhaq geuf-awr, khaqmur janrnaeq-awr bidzaq-euq mae. Miqcoeq miqma khoerghaq khawf, jan-awr narhaq geuf-eu mirnae, Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, uqyaer maqyaer le nmr kaq keuvni, caermeu hawr-eu saqloq tsir, caermeu hawr-eu saqloq tsir khoermyav taef khawf, tiqjawr-iq maqdzaq jir ni, aryamq ghawqmyanrni dzaq-eu tiqlof jav-euq mae. Khoerngae, miqcoeq miqma-euq aqli khoerli yawkhav-aer narlar-awr shir-euq mae. Khoermirnae, miqcoeq miqma khoerghaq Erliryav-anr aernaeq-eu, Miqyaer zmq-eu tsawrhaq-or, Aqjeq ghae-eu laer nawr ngaq-anr teulof-aer janrnaeq laf te. Nawr heugar lar-awr ngaq-euq iqbax Miqyaer-anr panmaeq naeq-awr, ngaqli bishir-eu laer lar teq lor laer aernaeq-euq mae. Erliryav miqtseq miqma khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawqli ngaq-anr ciqnaeq laf-awq. Khoernar, Erliryav aqli khoerli-anr aqyawf-euq yufyar-anr ciqghae-awr, yawkhav-aer gur-awr guiqlanq shar-awr aernaeq-eu, Miqyaer-or, aqjeq baqdanae miqtseq miqma heughaq-anr nawr heulof-aer janrnaeq te. Aqyawf ngaq-anr yawmuiq-aer bosav naeqlaf luf khawf, aqyawf-euq aqli-anr aqjeq mirnae bishir te. Miqyaer Erliryav-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeq-awr, aqli khoerli saf par ghawrlar-awr, parbi daeflar-euq mae. Khoernar, Erliryav aqli khoerli aqyawf-euq aqma jawrgar sheuqlaf-awr aernaeq-eu, Haw-awq, nawqli par daef khoflar mae laer aernaeq-awr, aqyawf-euq aqma-anr par-a khofnaeq-euq mae. Khoerngae, miqtseq miqma Erliryav-anr aernaeq-eu, Nawr aqdir aqmar Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer nawq-anr dawq ngaeqcawq-eu gar ngar nymq-mr yasiq ghaq-euq ma laer aernaeq-eu mae. Uqyaer maqyaer leni javluf-eu 3 khof byanlar ghaq ngae, Miqyaer Erliryav-anr paraer naeq-eu, Nymq-mr nawr sanqpaq Aqhar jawrgar le-awq. Ngar uqyaer bi yaerle ma laer Aqhar-anr aernaeq ler-awq. Miqyaer aer-eu lof-aer, Erliryav sanqpaq Aqhar jawrgar le-euq mae. Sanqpaq Aqhar Erliryav-anr yamawr ngae, nuima paer duidui-awr aernaeq-eu, Irsaqleqlav mirkhanq-anr uqyaer maqyaer leni dzaq-eu maqdaev dawr-eu maqjav-aer maef-eu shuf-eu jeq keuvle-euq-aq, nawr baqdanae mae. Erliryav sanqpaq Aqhar-anr aernaeq-eu, Heulof-aer pyeuflar-euq heu ngaq-euq iqbax baqdanae maqngeur. Nawr hawr-eu nawq-euq mirkhanqzaq deuq-euq iqbax baqdanae mae. Nawmaf Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni, Baqlar miqyaer-anr uqduq tanqluf-eu mirnae ca-eu mae. Iqnan, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawr-eu Baqlar miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq 450 ghaq Gaqlaqmeqlar gawqjawq khoertav ngaq-anr tanqpuq lar-awq laer aernaeq-awq. Khoermirnae, sanqpaq Aqhar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawr-eu Baqlar miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq sheuq-awr, Gaqlaqmeqlar gawqjawq uqduq davler-euq mae. Khoergar lekeuv ngae, Erliryav aer-eu, Nawmaf aqmyan keuvni heulof-aer khoerlof-aer noeq noeq-aer jawr te siq. Ngamaf-euq Miqyaer aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu ngeur nar, aqyawf-anr uqduq tanq-awq. Maqngeur nar, Baqlar miqyaer aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu ngeur nar, Baqlar miqyaer-anr uqduq tanq-awq laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Erliryav paraer-eu, Iqnan Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ngar tiq ghaq jer-eu taefmae. Aerkhawf, Baqlar miqyaer gharduq ngaeqdan-eu 450 ghaq jawrluf mae. Nymq-mr mawrner mawrgawv nyiq mawr tsanrlaf-awq. Tiq mawr-aq, Baqlar miqyaer gharduq, tiq mawr-aq, Baqlar miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr canrnaeq-awr dofdaq-awr bi lawr-awq. Aerkhawf, miqdzaq taqbi keuqdof. Yawqjeq navluf mrdan ghaq jir nar, aqyawfmaf Baqlar miqyaer-anr miqdzaq bi ga dofle-awq laer guiqlanq bishar-awq. Ngar khawf ngaq-euq Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Teulof-aer lawrtaq-euq gar miqdzaq bi ga dofle nya-eu ghaq aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf khoerlof-aer janr gar nuima tsaq-eu mae. Khoermirnae, Baqlar miqyaer-anr uqduq tanq-eu deuq mawrner tiq mawr diq saef-awr, lawrduq khoertav lawrdav taq-awr, Baqlar miqyaer-anr miqdzaq bi ga dofle-awq laer nanlov tselar ngae keuvni, Baqlar miqyaer-or, Baqlar miqyaer-or, ngamaf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf-awq laer yawkhav-aer gurluf mae. Aerkhawf, tiqjeq-iq maqpyeuf lar-a. Aqyawfmaf khanqlanr-eu lafkhoer dzeurlar ngae, mrhaw-euq lof-aer yawqha-euq ghawrmawr-anr micaer nae yaeq yaeq-aer shiq ghawqmyani dovle-euq mae. Uqshawq pawnae nanrma ga-anr ir ngae keuvni, tsawr uq lof-aer gurgur-aer aqyawfmaf-euq Baqlar miqyaer-anr guiqlanq shar saef lef-eu khawf, tiqjeq-iq maqpyeuf lar-aq. Khoermirnae, Erliryav aernaeq-eu, Nawmaf dawqtawvluf ngaq-euq dawqpae jiv lar-awq laer aernaeq ngae, tsawrhaq dawqtawvluf Erliryav dawqpae jiv ler-euq mae. Khoerngae, Erliryav Yaqkov-euq zaq 12 ghaq jawr-eu lof-aer, khaqlo 12 siq bi ghov uiq-awr, lawrduq bi gawq-awr, mawrner mawrgawv tiq mawr diq saef-awr, lawrduq khoertav bafdav-awr, ircuf nyiq kawni bisaef nyiq khar lef-awr, lawrduq jawqjawq-aer naqhaw bi yur-awr, naqhaw tiqbyan ni ircuf parbi saev danqbyan taq-euq mae. Teulof-aer janrdan ghaq jir ngaejawr, Erliryav guiqlanq shar-eu, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq, Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngar-aq, nawr aer-eu lof-aer gar mrluf-eu gar tsawrhaq heumyavni ghae-eu yasiq yamawr-awr, nawr jawrpaw ghofkhof lar-eu gharduq ngaq-euq guiqlanq shardawq-anr arcuiv narhaq naeqlaf laer shar-euq mae. Miqyaer Erliryav-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeq-awr, mq-anr nae miqdzaq pyaeq ghae lef-awr, lawrduq khoertav lawrtaq-euq mawrner lawrduq, ircuf khawf danqtaq-euq naqhaw lawrduq, naqhaw lawrduq gawq-eu miqdzaq paertsanr khawf, dawqtawvluf jircuq ni puivdzaq jir-euq mae. Heulof-aer pyeuflar-euq gar khoergar yawf-awr yamawr-eu deuq dawqtawvluf, Mirtsaq-anr awv byav taq-awr, Miqyaer heughaq aqdir aqmar daefluf jawrluf-eu Miqyaer nga laer aer-eu mae. Khoernar, Erliryav Bala miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq tiq ghaq-iq maqbi dzeur-ir ni diqsaef jir-awq laer aernaeq-awr, bi diqsaef jir-euq mae. Erliryav sanqpaq Aqhav-anr aernaeq-eu, Nawr yawkawr-aer ghof-ir-awr nae hawqdzaq-ir-awq. Uqyaer yaerma yaerle-eu laer ghae-eu tersar-anr ngar yagaq-eu ma laer aernaeq-euq mae. Erliryav nae aer-euq lof-aer jeqtmq dovlar-awr, uqjeq jaqlaer bawlar-awr, uqyaer banqma yaerle-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu garkawv-anr aqduimaf narhaq hawngae tiqjawr, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu heulof-aer jav mae de. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq jav-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu yawbae kawv-aq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr mawrlar-eu mae. Aryamq khoer-euq lafkhoer uqyaer maqyaer-eu mirnae maef-eu shuf-eu keuvle-euq mae. Erliryav khawf maef-eu shuf-eu gar yadaq-euq mae. Aerkhawf, Erliryav-aq, Miqyaer nae awq-aq-anr khaer-awr, yawqshawq nav yawqmir navluf shaqjir khaqmur bi sharha mirnaeq-awr yadzaq-euq mae. Teu uqtaf, miqcoeq miqma tiq ghaq-anr ghoe-awr, khoerghaq nae bidzaq bidawr-euq mae. Teulof-aer durni, aqdui khawf Miqyaer heughaq-anr yawmuiq-aer jan nar, aqyawf hawpir naeq-awr bidzaq bidawr naeqlaf taef-a. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 33 lafkhoer aer-eu, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nishawq gharduq iqnan gharduq khanqtaq lanr. Iqnan gharduq iqnan, nishawq gharduq nishawq khanqlanr kharya-eu mae. Tiqnan gharduq tiqnan khanqlanr-eu jeq loq-eu mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, daefzir-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Miqcoeq miqma-euq aqli shir-euq khawf, ghofdaef lar-eu gar yamawr-euq ma. Aqdui tsawrhaqzaq yawdaef yadaef-eu gharduq maqaer, shir-eu maqaer, dawqtawvluf Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqcoeq miqma-euq aqli shirtaq-euq gar Erliryav guiqlanq sharnaeq ngae, Erliryav-euq shardawq-anr Miqyaer narhaq-awr bi ghofdaef lar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Erliryav guiqlanq shar ngae, mirtsaq khoertav smr khof byanni uqyaer maqyaer ceuq maqga le-a, ceuq maqga le-aq. Smr jeq tiqjeq-aq, aqyawf guiqlanq parshar-awr, mirtsaq khoertav uqyaer parbi yaerle-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Gaqlaqmeqlar gawqjawq uqduq lawrtaq-euq gar miqdzaq bi ga dovle naeqlaf laer parshar ngae, Miqyaer narhaq naeq-awr miqdzaq bi ga dovle-awr puivdzaq jir-euq mae. Teugar aqdui yasiq yagaq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni, Miqyaer heughaq iqnan keuvni aqdui aqgeu jeq dawq ngaeq-awr guiqlanq shar-euq khawf, Miqyaer siqnya-awr narhaq luf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae de. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq noeqshaq-awr khanqlanr nuima cawv ngae, nuima bi sarlar-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqcoeq miqma heughaq khawf, aqyawf-euq aqli shir-euq baqdanae noeqshaq-awr nuima cawv-eu mae. Khoermirnae, Erliryav-anr aernaeq-eu, Aqjeq ghae-eu, nawr ngaq-anr teulof-aer janrnaeq laf te. Nawr heugar oe-euq ngaq-euq iqbax Miqyaer-anr panmaeq naeq-awr, ngaq-euq zaq bishir-eu laer nawr heugar oe teq lor. Miqcoeq miqma heughaq-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer khanqbi lanr noeqshaq-eu jeq-anr bidaq-eu taefmae. Miqyaer aqyawf-euq aqli-anr parbi ghofdaef lar-awr, laqkhaq caer nuishar of-eu jeq tiqbyan parya-euq mae. Teumirnae, miqcoeq miqma heughaq Miqyaer heughaq aqsurghaq pyeuf-eu gar yawmuiq paq-aer siqduq dzaeqlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui yapuq yamawr yadaq luf-eu yawqjeq navluf-anr Miqyaer aqyawf siqnya mawrnya luf mae. Tiqpav na deuq shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq luf-eu, tiqpav na deuq-aq, Miqyaer heughaq-anr ghoe-eu mirnae aqcawq khaeq gar yadaq luf, tiqpav na deuq-aq, dzaq-eu dawr-eu jeq maqjav-aer, shaqdui zanqdui dui-eu lafkhoer yadaq luf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Aerkhawf, iqnan Miqyaer aqdui-anr bisiq mawf-eu-aq, heudeuq-anr yadaq yakamq-eu jeq-aq, tiqkhaeq tiqyamq taef-aer pyeuf-awr, aqyawf-anr ghoe-eu tsawrhaq aqkhar laqkhaq caer mae laer maeqnaeq laf mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Garkawv heu lafkhoer sanqpaq Aqha aer-eu, uqyaer maqyaer le-eu heu nawr baqda mae laer aer-awr, Erliryav-anr iqbax taq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqsurghaq-euq iqbax baqdanae uqyaer maqyaer le-eu siqluf mae. Miqyaer-aq, iqbax mr-eu tsawrhaq-anr yawf ngaef-aer maqbi buq-ir-aer, Baqlar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu 450 ghaq khawf yashir-euq mae. Teugar durni, iqnan aqdui mrluf-eu iqbax-anr Miqyaer aryaer maqyur nga laer taqnoeq de. Iqbax maqnoeq pov maqnoeq par ni mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq darnaeq-eu tiqnan keuvle mae. Tawr mar-iq, Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu arsaq saq-eu kawv kof kawv tiqkawv heulof-aer jav mae. Miqyaer-aq, aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu mae. Aryamq khoer-euq lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erliryav, Baqlar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu 450 ghaq naeq-aer, Gaqlaqmeqlar gawqjawq khoertav marmar ni ghae-eu Miqyaer aqgeu ghaq nga laer daqcae cae haw ngae, Erliryav ghoeluf-eu Miqyaer marmar ni ghae-eu Miqyaer nga laer tsawrhaq yawqghaq navluf yasiq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, arhu banae zanqler paq-aer ghae-eu jeq janr-awr nae gar mrluf-eu lof-aer, iqnan keuvni zanqler paq-aer ghae-eu jeq janr-awr gar mrluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf nga laer aqdui siqnya-eu tsaq mae de. Teumirnae, Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf kof jeq kof kawv ya dzawgeuf-eu ma. Khoer-aq, aqjeq nga laer tiqpov paraer pov ma. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-eu Miqyaer mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, daefzir-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq noeqshaq-awr khanqlanr nuima cawv ngae, nuima bishar lar-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Hawr-eu arsaq saq-eu kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu mae laer, Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf ya dzawgeuf dzeur yaf-eu jeq pyeuf-eu ma. Nymr tsar pov-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae par dzawgeuf lar ma. Yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-awr, yawqha ghawrmawr-anr yawqha maqcawba nya-a. Garkawv heu lafkhoer miqcoeq miqma heughaq-euq aqli shir-euq-aq, iqbax baqdanae shir-eu gar yadaq-euq mae. Yawqhar yawqha ghofdaef lar nyani maqjanr nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf miqcoeq miqma-euq aqli teuli lof-aer pyeufluf-eu mae. Iqbax anr-eu mirnae tsawrhaq yawqghaq navluf shir-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Shir-eu aer-eu heu-aq, ghawrmawr shir-eu gar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Saflar khawf, shiqbuir lanma-anr ya urler gar aermawf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawqkawq-anr ghoe-awr, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer nuikhanr shir-eu mae. Erliryav jan-awr guiqlanq shar ngae, mirtsaq khoertav uqyaer maqyaer le ni smr khof taf bala kov siq jav-euq mae. Aqyawf tiqpov guiqlanq par shar-awr uqyaer yaerle-euq mae. Jan-eu mirnae teulof-aer pyeuflarni janrnya mae. Miqcoeq miqma-euq aqli shir-euq khawf, Erliryav guiqlanq shar ngae, Miqyaer narhaq naeq-awr parbi ghofdaef lar-euq mae. Erliryav jan-eu lafkhoer guiqlanq par shar ngae, lawrtaq-eu jeq khoertav mq-anr nae miqdzaq gale-awr parbi puivdzaq jir-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 6 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaqzaq jan-eu jeq maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya laer aertaq-euq mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq maeqhu paw aqjox-aer pyeuflar-eu gar maqsiq nya-a. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu dawqtsov sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 7 lafkhoer aer-eu, larluf-eu arnan aryamq lafkhoer aqjox-aer pyeuflar-eu gar aqdui tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Aqsurghaq aqdui-anr aer maeqnaeq laf nya-eu nga. Aqsurghaq maqya shirni janrnya ta. Maqngeur nar, aqyawf yashir-eu aryamq-anr aqsurghaq par taejiv nya ta laer aertaq-euq mae. Aryamq khoer lafkhoer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erliryav sanqpaq har jawrgar ir-awr aernaeq-eu, Aqkar nar, heu smr khof lafkhoer ngar guiqlanq shar-awr nae maqngeur nar, uqyaer maqyaer le, ceuq maqgale-a laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, larluf-eu arnan aryamq lafkhoer aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqsiq nya. Miqyaer tiq ghaq taef-aer yawqjeq navluf-anr siqnya-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq garkawv ya dzawgeuf-awr, tsawrhaqzaq-euq garkawv khawf ya dzawgeuf-eu ma. Teumirnae nymr car pov-aq, naef Saqdaq-euq garkawv-anr aqduimaf par dzawgeuf lar ma. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr maqgaq-a. Tsawrhaqzaq-anr lavnar-awr shirni taef-aer janrluf mae. Jarlif heu-euq lafkhoer nawmaf hawsher. Baqlar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq 450 ghaq aqjox-aer janr-euq nga. Yawqha-euq ghawrmawr-anr yaeqpav-awr, siqju ju-aer bi yoer-awr, aqyawfmaf-euq Baqlaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq khawf, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq, tiqjeq-iq gardanr maqdov le-a. Teu-aq, haiq-eu naef-eu gar pyeuf-eu mae. Naef nawq-anr teulof-aer bi nar bi gawr-awr bishir ni, nawq-anr teulof-aer bimr luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 10 lafkhoer aer-eu, Saqdaq diqsaef-eu khoeqgeuf-eu lavcawv-eu laer taef-aer oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Naef Saqdaq-euq garkawv aqduimaf par dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Sanqpaq Aqhar-anr Baqlar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu 450 ghaq-anr khawf jaqmyawf myawf naeq-eu mirnae, aqyawfmaf tsawrhaq-euq aqlaf nae taev taq-euq tanqpanq aqma mawrkawr Miqyaer-euq danyar bigeuf-awr uqduq bitanq-euq mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr aqdir aqmar Miqyaer-anr maqbi siqmawf-eu mirnae, tsawrhaqzaq-anr maqngeur-eu nuinoeq nuidur dawv-anr naeq-awr jaqmyawf myawf naeq-eu mirnae, tsawrhaqzaq yawqha-euq aqlaf nae taev taq janr taq-euq mawrkawr-anr Miqyaer-euq danyar bigeuf-awr uqduq bitanq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Yorhaq sanqbof yawhuiq 8 yawzaq 44 lafkhoer, naef-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Naef-aq, ardanq bae ngae nae aqcawq-anr diqsaef-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq tiqpawf-iq maqanr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer maqjawr nya-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu dawq ngaeq ngae, aqyawf-euq nuima lafkhoer khar-anr-eu lof-aer ngaeq-eu mae. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu aqda pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan naef Saqdaq nawmaf-anr jaqmyawf myawfnaeq laf luf nya lor. Aqdir aqmar ngeur mir-a lor. Garkawv heudeuq-anr aqduimaf yawkhav khav-aer sharnoeq-awr nae, nuima lafkhoer binoeq tsaev mawf mir-a. Iqnan aqduimaf naef Saqdaq nae uvlanr-eu uqmov maqjawr ni, Miqyaer jawrpaw ghofler kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf Miqyaer jawrpaw ghofler-eu gharduq, Miqyaer aqduimaf-anr dawqluf mae. Jeqnanq maqga-ir yar iqnan nae yawkawr ma-aer noeqsiq lar-awr, Miqyaer jawrpaw ghofler kar-eu laer, yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-euq saflar nawq-anr daefmawf, ngaq-euq nuima lafkhoer khawf nawr, mirnan navmaqtser nawq-anr ngar gaq, nawq-euq nuigaq deuq baqda. Khoerngae ngar nawq-anr siqnya-eu navmaqtser, khoerngae ngar nawq-anr gaq-eu navmaqtser, nawr ngar gaq mya. Miqtav jav-eu pyurshuir navmaqtser, nawr gaq-euq nga tiqnan tiqnan navmaqtser, ngaq-euq irnmq nae noeqnya-eu nuinoeq navmaqtser, nawq-anr mawrmawf nya, nawq-anr siqnya mawfnya. Miqyaer-or. Ngaq-euq saflar nawq-anr daefmawf, ngaq-euq nuima lafkhoer khawf nawr, mirnan navmaqtser nawq-anr ngar gaq, nawq-euq nuigaq deuq baqda. Khoerngae ngar nawq-anr siqnya-eu navmaqtser, khoerngae ngar nawq-anr gaq-eu navmaqtser, nawr ngar gaq mya. Miqtav jav-eu pyurshuir navmaqtser, nawr gaq-euq nga tiqnan tiqnan navmaqtser, ngaq-euq irnmq nae noeqnya-eu nuinoeq navmaqtser, nawq-anr mawrmawf nya, nawq-anr siqnya mawfnya. Ngaq-euq irnmq nae ghawqmya mawf